Blessed morning po sa inyong lahat. So, kasama ko si Pastor Elsor. Ayun. Good morning, Pastor. Morning. Oh. Si Inald. Sir Joy, yung boat owner natin, nandun na. So, nandito po tayo ngayon sa Naik Ispat, sa Sahan, Naik, Cavite. So, napakaganda ng tubig. Ang linaw. Oh. Praise the Lord. Sana makarami tayo ngayon. Yung mga bangka dito. Si Joy, yung boat owner yan. Sana makarami. Thank you, Jesus. Maya po, magre-report kami mamaya sa aming mga huli. Good morning po, Sir Joy. Boat owner natin ha, yung mga gusto mag-fishing, kontakin lang ito. Ibigay ko mamaya yung number niya. Yan. Thank you. Wow. Dali naman, Sir Joy, oh. Medyo malaki-laki to. Malaki-laki yan. Bumengkong eh. Uy, yun. Lapo. Wow. 2-0. Baka 2-0. Turlisor, oh. Astor. Buhay naman na, Pastor. Ito na! Pastor. Laki, Pastor. Laki, Pastor. Laki. Pastor. Buhay naman, oh, Pastor. Kitok yan. Ay, talakitok, puti. Wow, grabe buhay naman mo, Pastor. Laki. Lapis. Ay, kitok. Wow! Talakitok, Pastor. Ay, Pastor, talakitok. Yes. Fish on. Uy. Bagaong yata to. Fish on. 1-0. Kasunod dito si Pastor Elsor na. Uy! Lapo. Oh. Lapo. Uy! Wow, lapo. Oh. Salud, laki. Oh, salo. Woohoo! Yan, panalo na naman kay Master Joy. Oh. Yes, Master Joy. Mahataw na. Wow. Lapo, laki. Wow. Woo! Yan, si Master Joy, oh. Oh, panalo. Ay. Yes, thank you. Woo! Si Master Joy, bidvid. Matindi ang tama niyan. Yan. Sibot nald. Oh, yan oh. Laban oh, laki oh. Bidvid. Yes, abang. Ay, di pa. Ayun, salo. Bilis na. Nakawala. Yeah. Talakitok to. Meron pa. Thank you, Lord. Woo! Wala ka sumila ah. Talakitok bako ko. Oh, mumila. Hoy, thank you, Lord. Ha? Pag tumigil yung hatak niyan, bako ko yan. Thank you, Lord. Pero mabigat ba? Oh, bigat. Thank you, Lord. Aps. Ala lang. Uy. Kitok. No, first time yata makahuli ng kitok ngayon ah. Yehey. Ang bira pa, makakita ka pa. Nasaan na? Wala na? Bako ko. Ayun oh. Bako ko. Ay, talakitok. Ay, kitok. Ha? Kitok pa. Ay, malis eh. Kunin mo na. Ay, talakitok. Oh, ano, Pastor, nakadali na ako. Kitok, Pastor. Ay, kitok ka na pa. Ihihi. Oh, nalin oh. Talakitok. Sa'yo nalin. Isang buo sa'yo na, walang kahati. Yan. Panalo. Yes. Uy, laki, lumalaban to. Laki.
Lumalaban. Ito. Itong laki nito. Parang, lapo-lapo na malaki to. Aray ko. Bigat. Lapo-lapo na malaki. Uy. Hala, yun o. Ang laki. Ang laki. Uy. Laki, lapo-lapo. Laki. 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 Hindi may angat eh. Yan. Ay! Laki. Oh, mahalin yan. Gawa pa ito eh. Hmm. Ay, ba yung ano yan? Lago na yan? Meron po. Yeah! Woo! Uy, talakitok yata to. Oh, bakuko, talakitok, bakuko, talakitok. Ha? Hila. Parang humihila din eh. Mabigat eh. Laki to. Sipot. Ha? Kitok to. Ay, di lapo. Oh. Yeah! Uy! Aray ko. Hey, thank you Lord. Thank you Lord, thank you Lord. Uy. Wow. Master Joy. Oh, kitok, talakitok, talakitok. Kay Master Joy. Wow. Galing. Yes. Ay, kitok na naman. Kitok, kitok, kitok. Talakitok. Hindi. Lapo-lapo lang. Lapo lang, okay. Pero bumabaluktok. Ay, lumalaban. Lapo. Lapo, lapo. Ayun, oh. Oh, kita nyo po. Wow. Uy. Wow. Fish on, fish on. Fish on. Ay. Malaki to. Lapo-lapo. Sa ilalim lang. Uy. Malaki nga to. Uy, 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 uy. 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 Yeah, uy, sa ano lang. Sa hasang at dadali. Sir Joy, may-ari ng bangka, pinagpala, ayun oh. Wow, wow. Ano kayo ito? Ang laki. Ay, grabe. Talunin ko na. Ulala. Malakitok talaga yan. Hop. Sir Bol Inal, pag sandok ha, mamaya. Ay, laki. Uy, ay laki. Laki lang na po yun. Grabe, laki. Grabe. Ay, wow. Wow. Nariko no, ang laki. Wow. Puta. Ang laki. Ganito yung nahuli ni Coco. Grabe. Oh. Ano to? Yung mamahalin lapo. Uy. Uy, kalaki. Bumaluktot ano. Oo. Grabe. Mamahalin lapo pala. Wow. Mamahalin lapo kayo. Oh. Ako, kalakita kasi. Itaas niyo po. Maman eh. Taas niyo po. Ang laki. Taas mo kayo dyan. Oh, ito. Yes. Kailangan pakipig. Asan yung Sa'yo pangipit. Ayan. Grabe. Tignan niyo po yung huli. Ni Sir George, may-ari ng... Ano, heavy na rin. Ah. Naging ultralight. Kaya kung gusto niyo makahuling ganito, magpa-booking na po kayo dito, ha? Ibigay kayo yung number niya. Wow! Wow! Grabe. Peace on. Malaki yan. Malaki yan. Yun. Panalo, panalo, panalo. Lapo! Yes! Panalo. Wow. Bugaong. Bugaong. Kay Sir Joy. Wow. Bugaong. Panalo. Laki. Yeah. Isog. Malaban. Kitok yata to. Wow, laki. Laki to. Talakitok o bakuko o lapo siguro. Mabaluktot eh. Pag bumibengko. Ayan. Mabaluktot eh. Uy. Nako, kitok siguro. Hila. Malakas eh. Mihila eh. Ha? Uy. Uy, laki. Lapo. Ay. Yes. Mr. Joyo, panalo. Lapo. Wow, ena. Yes. Panalo. Lapo. Wow.
Oh, talakitok kay Pastor Joy. Wow! Oh, talakitok ko. Oh. Uy, uy, uy. Yan ah. Yan oh. Pastor Sor, oh, kumusta? First time mong na nakadali ng dalawang Tribali ah. Talakito ka. Ayun na. Ating cooler. Ito na lang. Oo. Ayan oh. Labo. Yeah, ito nakahuli na oh.